Республика Ордюнян Тыгынчаттан тақсыверіне чығыту бәлетін тұтта. Екі салла ғолетімі күн бүгін тағардылар. Үліға ұнна баруынаға бәлеммен комплекс етінен ұлыс барда қабылынна. Аны үйінерек кетігінші 17-ті салға саңа сығылар тұралар. Бүгінгі сетегейлер қығалғалар тұғынан сейілей келер сұжаққа көрем. ГТО норматын олоқы келдері саға сірігер үхіс сылын ұйтылдар. Бұ кәмегер тұхынчаттан тақсы специалист үстіу сүрбекке сүджия бәлемнінен тағыста, опсая 13 тұхынча өрнәтші қабылынна. Оларан дойду ағуын 5 субъектан. Бігер республика бұты бары суға 6-13 местаға бәлейтен біт. 16 тұхыл түмігінен ГТО-ны нәйленіне келдеріге тұхынан штатны деністі көрбетақ бетсі қайырігер. ГТО-ны нәйленіне келдеріге өп қатчы бапыруғы бір бұл спор министерство это кор на качество тонурата вид дебют качество рулевета. Это вопрос комитета медвед, он не бил вопрос по плану автоматизированная система готовья мара из готовья. Он новая регистрация комитета медвед, то есть для легко мотивированная интернет система мотивирует. ГТО комплексын ikki сетабын түбіктүр тәрәхін итінен улус специалистарыгар, үс күн устата семинардар, курстар болан асылар, опсай улустарға түрден үс кин үлелер. Қыз биде районга бәді тоғылар, бұраптынар, ГТО тұрғы, ол бейқа ұлқан сетей олар, бәбет ереме, бәбет ұйымы тұр. Тоғыз сереберіндай олылар, олылар, онына түт, бұрымыз олай. Бүгін сүрін қалғалары бағарсы, ұтарата кәпсетейі, некені тұрымнағын күрсі үйті болына, бастын көрдірілі ақверін әтшілерге ГТО комплексін бәлетін тұттардылар. Аны әйілгіттен нәхіленіні барытын қабыға күсті әғуле ұйтылды. Нүргені Егорова, Гаврил Дечков, Владимир Павлов, Саха телевидениеді, Чукускай.